Ia, e toe faatalofa ma toe ofo alofa atu i le sega a matua i lenei taeao fou, ia o le amataga foi o lenei Sapati, amataga o lenei tausaga, Sapati muamua o lenei tausaga. Ia, viia ma faatalofa i le suafa manumalo o le tatou Tama i le lagi. E manatu foi lea, mafai ona toe faapea atu, manuia le tausaga fou ia i latou e le i mafai ona maua le avanoa e mafuta mai ai le tatou sauniga. Ia, lea ua maua le avanoa e toe maua ai le mafutaga, ia, e toe faatalofa ma faamanuia atu le tausaga fou. Ia, manatu foi o lo o i ai nisi o le tatou aiga o lo o tulaga o mai. Ia, ae fiafia lenei taeao, ia, e toe tulai ma amataina ia lenei foi Sapati matagofie, ia, e ala i le tatou suesuega. Afai e le i maua sau lesona o lenei kuata, ia, o lo o maua i tua tatou lesona, mafai ona maua sau lesona e tatou te o gatusa ai ia tatou lesona i lea Sapati ma le Sapati gata lea. Faafetai atu i le talavou mo le leo ma le matagofie o le siufofoga. Ia, ua mafai ona tomua ai ia le tatou lesona, ia, o se faamanuiaga foi i le faaaogaina o le siufofoga e tauala mai ai ia lenei viiga, viia ma faafetai tele. Ia, o le manatu i lenei taeao, ia, o le a faia le tatou tatalo. Faafetai tele Tama o le lagi i lenei taeao i lou alofa. Faafetai i lou matagofie, aemaise au folafolaga ma lou finagalo e le mafai ona liliu lou alofa mo i matou. Lea foi ua faailoa i lenei taeao fou, e ala i lo matou mafuta mai lou fale tatalo, aemaise lou faasokoloa mai o lo matou soifua ma matou ola, mai lena tausaga seia oo mai foi i le amataga o lenei tausaga fou, viia ma faamanu lau afio. Lenei taeao a ou tulai e faaleoina e gata i lea o le matou fefaasoaai i au afioga i le lesona o lenei foi kuata ma lenei vaiaso. Agaga Paia le fesoasoani sili faamanuia i le matou suesuega ma le matou talatalanoaga ina ia i ai nai lesona ma nai faamanuiaga e mafai ona matou fetufaai aua le tapuaina o matou ola faaleagaga. Faamanuia mai, faamanuia i latou o lo o agai mai ona o Iesu. Amene. Lei, afai o i ai lau lesona i le lenei taeao, ia, loga o se meaalofa foi lena lelei mo tatou mo lenei Kerisimasi o lau lesona, amen. Ai po ane ke atali. Ia, ae ua leva lava ona ou nofonofo i lenei vaiaso, ma ou vaavaai i le lesona. E le gata na vaavaai e le na o totonu, ae ou tilotilo lava i le ata lea i fafo. A, ke iloa pe a e vaavaai i le ata lea i fafo, ia, ou te le iloa pe i ai se, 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 se feau ma se, ma se vaega taua e mafai ona, ona fetuleni mai lou mafaufau, ia, pe mafai ona faaataata mai lou mafaufau, ia, le uiga ma le, le mafaufau o le tagata lea e tusia le ata, a, le ata o le lesona lea i le tatou lesona nei. Lenei kuata, ia, e foliga mai o Iesu, a, ia, a o le isi ona aao lea o lo o pai atu i le lagi, ia, e pei tai foliga mai o lona tama lea o lo o tuu mai lona aao, ia, ae o lo o aapa mai la le isi aao Iesu i fea? Agai i fea? I le lalolagi, a. Ia, ona fai mai loa le autu o le kuata atoa lenei. E le o le autu o le lesona i Sapati nei, a o le kuata o le autu o le lesona i le kuata atoa e fai mai a, soo faatasi le lagi ma le lalolagi, a, soo faatasi le lagi ma le lalolagi. Ma e ae le i amataina le tatou lesona i lau suesuega ma nei faamanuiaga mo lenei Sapati, lenei vaiaso e ala i le lesona. Ae ao tatou vaavaai i le, i le, i le amataga po o le autu ia o lo o auau i ai mafaufauga o lenei kuata atoa i le soo faatasi mai o le lagi agai i le lalolagi e ala i le galuega a Iesu na ia maliu mai ma ia faia galuega ua uma ona faia ona toe foi lea o Iesu i le lagi ae tuuina mai lana galuega i le au aposetolo. Le au aposetolo lea ua tuuina mai le galuega ina ia latou faaauaua ia ma sosoo pea le galuega o le talai atu o le Malo o le Atua aemaise le alofa tunoa o le Atua lea na faaaogaina ai le au aposetolo e 32. Ma e manatu foi pe a outou faitauina mau masani i le Mataio fai mai, Ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo ma papatiso ia te i latou i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia ia te i latou uma, ma ia tausi mea uma ou te fai atu ai ia te outou. Faamatalaga lea Iesu i lona au soo ina ua afio le lagi, ae tuutuu mai le galuega a Iesu ina ia soosoo lava le va lea, ina ia mautinoa aua ne i motusia le mafutaga lea a le lagi ma le lalolagi e ala i le talalelei a Iesu. E ui lava la ua uma le galuega a Iesu ma afio le lagi, a ua faaaogaina lona au soo e soosoo mai le galuega. Ae peitai ae le taeao lenei, a tatou matauina le galuega a le aposetolo, ae patino le tatou vaai ma le lesona o le Sapati lenei i le aposetolo o ai? Paulo. O Paulo, le aposetolo o Paulo, le sa igoa muamua ia Saulo. Ia Saulo, a. Ea, te iloa e tau le faamatala a le tagata o Paulo, a. Ae o le aposetolo, a, outou silafia le background ma le tupuaga o le tagata nei o Saulo a o ia a e le i avea ma Paulo pe avea ma perofeta a le Atua, sa sili lona sauā ma lona alualu i le sauā i tagata o le galuega a le Atua. E oo lava i fafine, o tamaiti, o toeaiina, takoso le tagata nei o Saulo e faafalepuipui ma fesauāina. Ae ina ua taia ma ua valaauina faapitoa e le Atua ia Saulo i le ala i Tamaseko, Ma e fai mai faamatalaga o se liuga tele ma se vavega na faia e le Atua ia ia e Iesu le olaga o Saulo ia Paulo ina ua ia valaauina faapitoa Paulo e tauaveina le galuega lava lenei o le aposetolo. Ma e le o se galuega faigofie. E le o se galuega e mafai ona ioe uma le au aposetolo e fai. Ae peitai ona o lo latou naunau, o lo latou sai ae sili ai lena. O le manaoga ma le tupito o le finagalo o Iesu ia te i latou, fai mai Iesu, Ou te ia te outou i aso uma lava. E le aunoa e le mafai ona faia toatasi e le aposetolo e toatasi po o le au aposetolo e 12 le galuega. Vagana ai ua faatasi mai Iesu e ala i le taitaiga a le Agaga Paia, ona mafai lea ona latou loto tele e fai ma talai ma faaauau le galuega a le Atua i le lalolagi. Taeao la lenei, mai faamatalaga, e oo lava ia Iesu, sa pei o ia o se atefai lea na iloa Iakopo i lana miti, sa aeae ma ifoifo i agelu, sa fesootai i le lalolagi ma le lagi. Faapena le talalelei a Iesu lea a tatou matauina ma tatou faitauina ma tatou matamata i le taeao nei, e ala i le galuega na faaaogaina ai ia Paulo ia le auauna a le Atua. A, ia, mai lea o le autu o le lesona taeao nei, fai mai ia, na sauni peitai e le i a? Sauaina. E le i lafoaina, sorry, na sauaina peitai e le i lafoaia. A, na sauaina, ia, o nisi faaupuga, nisi faaupuga, na oo i ai mafatia, na oo i ai le sasa, na oo i ai mea leaga uma. Ae le i mafai lava ona tuulafoaiina e le Atua, leaga o le ao taitai o le Atua na valaauina faapitoa ai Paulo i lana galuega. Ia Filipe 4, fuaiupu e 4, mau tauloto ma le mau masani fai mai a faamatalaga, Ia olioli a. Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu, ia olioli le Alii, ia olioli le Alii. Ese le manaia o le faamatalaga a le tagata lea o Paulo a. E ala ona fai e Paulo le faamatalaga lea, leaga ua tofo Paulo i le lelei o lona Atua. Ua iloa lelei e Paulo e le i tuulafoaiina lava ia e le Atua. E le i alu ese lava le taitaiga a le Atua, le Agaga Paia o le Atua e ala i le valaauina faapitoa o ia. Po o a lava faafitauli ma mea sa ui ai Paulo, ae fai mai lava Paulo, Ia outou olioli, ou te toe fai atu, olioli, olioli, olioli le Alii. Le tatou Ekalesia ma le tatou vasega, ma e manatu foi e faapena le tatou vaavaai i le tatou savaliga i lenei tausaga a, ma e le mafai lava ona tatou alo ese le faafitauli o lenei olaga ma lenei foi tausaga. A ia mau ma ia Ma ia tatou iloaina, e leai ai lava se isi e mautū ma aumaia le fiafia o tatou loto pe a tatou le pipii ma faatuatua atu ia Iesu e maua ai lo tatou olioli, olioli e le aoga. A, e ao le tatou matua lena, ia e mafai ona tumua ai le tatou lesona. Ia, afai e i ai se isi e fia faasoa mai i le autu, ia, po o le matua o le tatou lesona, ia, maua lou avanoa e te saunoa mai ai. Ia, i lenei taeao, ia, tama matua, faafetai. Ia. Ou te toe fai atu, i outou olioli. O le mafuaaga, o lea fetalai e sui mai ia Paulo. O le mutaaga lea o le faiga a le Malo o le Atua. Le mea lea. A fesili ai, olioli a, olioli, o mai le Paulo, olioli le Alii, aua le aunoa. O le a le mea lea e olioli? O le a le mea lea e olioli? E le tau mai le Roma 12 ka koe, 12. Aumai aumai aposetolo Paulo. I outou olioli faamoemoe. Fiafia. Faamoemoe, la faamoemoe, le vaai atu i tatou. Tatou te le o vaai i ai. O lea tau mai le Tusi Paia le, lea le tau mai le, tau mai, mai le aposetolo. O lo o matou le matikati i mea ua vaaia. A o mea e le o vaaia. O mea ua vaaia, e gata mai, e gata mai. A o mea ia le vaaia, e faavavau. O le a mea e faavavau? Faamanuiaga ia, faamanuiaga ia. Le no e le le taua. Alo. O le mutaaga o le mea. E fai mai le aposetolo Paulo, fai mai le Atua ia Paulo. Ou te toe fai ai ia, ou oli, oli. Na uiga Iesu lona ausoo. Na uiga Iesu lona ausoo. Faamalolo mai le vavega i lona igoa. Omai lona ausoo, e 70, 70. Omai lona ausoo. Omai o, omai, omai. Ua oli, oli a oi. Ua fai ai Iesu, Iesu, oli a matou. Ua ou sikai mai ke moni malolo mai lou igoa. Fai mai Iesu, aua kou te olioli i le mea lena, aua, aua, ae a, olioli le a, i le faamoemoe. Olioli faamoemoe. Moe, a le isi mea tatou te olioli ai, olioli faamoemoe. Malo, tai, tai le maua le. A le isi mea tatou te olioli ai, olioli faamoemoe. Mene, malo. O le mutaaga lena o le faiga mea lea, o le Malo. Ke le Atua, tai. Tai lava, tai matua. Oli faamoemoe. Agai. O le sa tau Iesu. La potopoto le ausoo. Potopoto le afiafi. Ae tu mai loa Iesu. Tu mai loa Iesu. O le fetalaiga muamua lava Iesu, ia outou manuia. Ia outou manuia. Vaai mai outou ia te au. O mea ia puipui faaoo i sa tau lena, lena i ai. O, o, o lou tu ma vae, ko vae mai. Vae mai. Ia, vae mou loa Iesu. E valu aso. Ae toe potopoto foi le ausoo. Ae toe sau foi Iesu. Sau loa Iesu. A lea la ua ma Toma. Ae le i ai Toma muamua. Mau mai. E le i ai Toma muamua. Na le 11. Ae a kuma a kuma aso valu sau loa. Ko sau loa Iesu a lea ua i ma Toma. Fai mai loa ia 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 Iesu. Ia outou manuia. Ia outou manuia. Pei a o o o ana ana ua fetalaiga. Fai mai le vai mai ku ia te au. O mea ia mo malo mo e mo sa toma. Toma, fai atu ia Toma, Toma. Fai lai mai. Sau, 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 malu lima. Ku ai i mea ha. O ku ma lima Toma. Aisea, o Toma se loga vaai mai. O se gata tonu. Se loga gata toma. Fai mai loa le fetalai a Iesu ia Toma, Toma, faalogo mai. Amuia le tagata. Amuia le tagata e le i vaai mai. Ae, ae talitonu mai. O le a tali ai Paulo. O le a tali ai Paulo i le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu e 7. Auā o le faatuatua ua matou savavali ai, ae le o le tino meamea. Ia, leaga nei tatou. Ae se se tatou o le faatuatua. A silia tatou ma le faatuatua, e uma i lalo nei. E uma i lalo nei tatou. Fai mai Paulo, o mea ia na ia tatou mata, e gata mai. E gata mai. A o mea ia nei vaai e tatou e faavavau. Faavavau, faamanuia le Atua. Ai lo, ai lo, faafetai le tama matua lea ua talamalae le tatou lesona. E talatala mai foi ia nai motugaafa ia e soosoo lava, ma e moni lava tama matua, o vaega uma lava ia o valaauina le aposetolo, lea foi e faaaogaina ai e le Atua ia lenei aposetolo o Paulo, ina ia soosoo lava le talalelei lea ina ia mafai ona malamalama tagata uma o le lalolagi. Ia, e tasi lava. Au mai lava. Na o atu latou i Makedonia. O atu latou i Makedonia. Mai latou le maua se mapu. Latou le maua se mapu. Ka le uma le maua se mapu. Le se filemu. Fa mai o tau i fafo. O tau i fafo. O matau totonu o latou. Fa mai muamua, o tau i fafo. Lua, o matau totonu, fai o latou. Ae fai mai la faaiuga o le Maau fai mai ono. Sala, a o le Atua na te faamafanafanaina e ua ua faamaualaloina o latou loto i le i le galuega a le Atua ma le faamoemoe. Ia, faafetai tele. Tai, alo, tai, tai, ia. Tai le ua, tai mo le fesoasoani mai. Ia, o le tatou, lea ua faitau atu ia nisi o faitauga matagofie lea tusi o Mope mo toe fa, fai mai, auā o lo manatu ua tuuina atu i matou i le au aposetolo e le Atua i ia mulimuli, pei o e ua tofia i loto, auā ua avea i matou ma mataaga i le lalolagi o agelu atoa ma tagata. Fai mai 20, o lo o valelea i matou ona o Keriso, a o outou o lo o atamamai iā Keriso, o lo o vaivai matou a ua malolosi outou, ua mulimuli outou a ua faale taualoaina i matou. O se fia ia le faamatalaga lea le Paulo i le e aumai ai i tagata le loto ma le galuega lea ua tuuina mai e Paulo, e le o se galuega faigofie. Ae ui lava e le o se galuega faigofie o le galuega faigata, ae na faigofie mea uma ma solo lelei mea uma ma taua e Paulo mea i o puapuaga o le oliolisaga ia te ia. Leaga foi ua mailoa lelei e Paulo, e leai se isi e mafai ona ia aumaia upu tulou i lona gutu ma le faasoaina o le feau, ua na o le Agaga Paia lea na te mulimuli ai. O se fia faitaua le lesona i le Sapati, o se lesona e mafai ona tuu ifo foi ia i tatou e amataga o lenei tausaga, o i tatou o toeaiina, o i tatou tagata o le Ekalesia. O le valaauina lava lea e Paulo, e faapena foi le valaauina o oe taitasitasi i le aiga o le Atua. E le valaauina i tatou e le Atua tatou te na ona tatou mai tatou te aai ma tatou fealofani ma fau le tatou fellowship i totonu o le lotu, ae i ai le galuega tele na aumai e le Atua o le tatou soosoo atu lea o le talalelei. Na valaauina i tatou e le Atua. A tatou vaavaai i tagata lea o Paulo, a mai le vaega lua i aso Paulo le pagotā a Iesu Keriso. Paulo le pagotā a Iesu Keriso. O le a sou, le a sou lagona i le faamatalaga lea o Paulo o le pagotā? Is that, it makes sense le faamatalaga lea? A, o le o Paulo, ia, a tama atu. Tau mai ai ke ona, ka ua pagotā a Iesu. Mafia. Ka ua pagotā a Iesu. Ka ka pagotā, le ko te ka roto. A ia. Pe ngā uma Paulo. Ka ua pagotā a Iesu Paulo. O sa ka whakipui, ma ka roka a le sa. Ai sa, o Iesu. O e la mau se pagotā a Iesu. Amen, amen. Faafetai, faafetai. Ia, e ese le taua o le faamatalaga lea. A, e foliga mai pe a e vaavaai ma e matauina lelei, o le talanoa ia le pagotā a Iesu faaleagaga, a, i mea e mafatia ai po o mea e saisaitia ai ia Paulo faaleagaga ona o le galuega a Iesu Keriso. E i ai foi le pagotā faaletino lea foi i totonu o le tatou lesona, ae tatou te vaavaai e le gata o le faaleagaga ma le faaletino, a o mea uma lava ia na i ai lava le laveaiga a le Atua ia Paulo. I fia i le i le i aulotu ia e lua o lo o autū i ai le lesona o lo o naunau i ai ia Paulo ina ia avatu i ai ia le manaoga o Paulo ina ia o latou loto tetele ma maututū i totonu o le galuega a le Atua. Efeso 3, e a fai fai o le mea lea, o au o Paulo, o le ua nonoatia ona o Iesu Keriso, ona o outou o le nuu ese, auā ua outou faalogologo i sauniga o le alofa tunoa o le Atua. Atua ua tuuina mai ia te au mo outou, ina ua faaola, ina ua na faailoa mai ia te au le faai faaaliga o le mea sa lilo, faapei ona muaʻi tusia i ni i upu itiiti, pe a faitaulia e mafai ona outou iloa ai lou loto matala i le upu iā Iesu Keriso sa lilo. Mai le faamatalaga le amataga lea fai mai, o au o Paulo sa noanoa tia. O lona uiga se isi faamanuiaga, o au o Paulo lea ua taofi uma lava mea ou te manao ai. Ua le toe faia lou loto, ua le toe faia mea ou te manuia ai, ua lou le toe alu e toe sue mea me ou te manuia ai lou aiga, a ua tuu atoa lou taimi e fai ai galuega a le Atua. Lea ua ou mulimulitai le Atua, ua noanoa ai la i le vaega lea, ona o le Atua ma lona finagalo. A, mai le faamatalaga lea ua noanoatia. A ua fai mai faa-Perekalani, fai mai Paulo, he is a prisoner. O ia o le pagota faa-Kerisiano. Silafia, e ese le matagofie o talaga mai e le tagata nei. I le galuega e iva, i le galuega e iva, o lo o i ai le valaauina faapitoa e Paulo. A manatua lea savali mai ia Paulo o la e teia. A, Po o le a le malosi, po o le a le naunautai o le mea sese na agai ai Paulo, Saulo, ae ina ua taia e le Atua ma valaauina faapitoa, na tuu uma lava mea ae ae alu Paulo e fai ma mulimuli, lea la e saisaitia ai Paulo i le faaleagaga, e le o i le mea uma lava, ina ia na iloa o ia ua valaauina faapitoa e tauave le galuega a le Atua. O le manaia o le mea. E ui lava ina saisaitia ma mafatia tele nei lau faitau i le aso Sapati nei, ae na loto tele lava Paulo a. O le mea manaia le mea mea faatino Paulo. O lana galuega ma lana talaiga, ae i ai isi tagata o Kerisiano o lo o salalau solo i nuu ese, ma po Paulo le tagata o nuu ese a. I mean o lana galuega e focus ana agai i nuu ese. Ae tele tagata isi Kerisiano sa faalogo ia Iesu, faalogo i le tala ia Iesu, o lo o nonofo i isi nuu eseese, ae ina ua faalogo le feau a Paulo, na o latou mulimuli mai ia Paulo. Na avea latou ma soo o Paulo, ma latou naunau foi e fai lava le galuega lea a Paulo, ae fai galuega ina ia manumalo Iesu Keriso. Silafia, o le o lou susu mai taeao lenei, o lou leai i totonu o le loto o le Atua, ou te le iloa pe faafefea ona e susu mai i totonu. Ou te le iloa pe faafefea ona e taliaina le valaau o le Atua i Ekalesia Aso Fitu. E le o ma atu nei, tulou ia sou soaona ia Sae ma le aiga, lea le i leva ona ou fale mai, a ua la taliaina le valaau o le Atua. Ae le o pe lava i lou mafaufau, tulou la. Le taimi na ou fale mai ma le matuaiga e tele le taimi e tele le tala, ae na faapuupuu faapea. Na tuli mai e le uso o lou tama lea, lou tama i le agaese tulou, ina ua talia e le matou aiga, talia e ou matua le talalelei. Ina ua talia e ou matua o matou laiti le talalelei. Ona tuli mai loa lea e le uso o lou tama, lou tama i le agaese tulou ina ua vevesi ka mai loa. A o le faamatalaga, ina ua sulu lou tama, tulou, ina ua sulu i luga o le mukia. A o le mea moni, ana le fulia le agelu o lou tama, tulou lava, ia, na ana fuli lava le agelu o lou tama, ae goto loa se pelu i palepale. So, pei ona fai atu, tatou uma nei ua tatou taliaina Iesu. A le oo faafitauli ia te oe, a le tofotofoina lou ola faatuatua, a le tofotofoina lou ola mautinoa i le Atua, e le o ia te oe le faamaoniga o le Atua na ia taitai tatou i totonu o le Ekalesia moni lenei. Ma o se faamalosiaga foi ia tatou pei o le galuega a Paulo, e ui lava ina faigata muipuia, e ui lava ina vevesi, e ui lava i tele o faafitauli na i ai, ae na tuumalosi lava Paulo e faaauau le galuega a le Atua. A. E fia tagata nei o Paulo e se tagata e tele ia faamatalaga a le aso na i ai mea na falepuipui solo ai, a mai le mautinoa. Ae na oo lava i le falepuipui. Na oo lava i le falepuipui a Paulo i le falepuipui, ia e le o se mea manaia. Ke loga ua uma le taimi o Paulo i ona mafatiaga, ae o le manaia ia o faataitaiga ma mea na ui ai Paulo. A oo mai foi mafatiaga ia i tatou, pe ua tatou pasi foi, pe na tatou laasia ma mafatiaga, ae faafetai i le Atua ma le Agaga Paia o le Atua na te faalototele ia i tatou. Leaga o le tatou valaauina ma le aumai e tatou o le galuega a le Atua, tatou te le nofonofo ai pea i le lalolagi, a. E i ai lo tatou faamoemoe ua uma ona tapenapena e le Atua. A o lalo nei lava ia, yes, tatou te le alo faigata ma faafitauli, a o le tala fiafia, God will move and cooperate with us pe a tatou faalagolago i le Atua. Ia, Susuga Sala. O le manaia vaega lea ua i ai le tatou lesson, e mafai ai tatou fesili i le fesili, aisea lava ua leai se taimi e toe foi ai Paulo ina ua fetaiai ma faafitauli? A tatou vaavaai i le tele, leaga e laua mai le lisi, le matautia o mea na oo na sasa, na matuai faasauaina. O le fesili lena na te fesili ai, aisea lava na matuai tumau ai lava? Ae a tatou toe vaavaai i le lesona, e tasi le mafuaaga, e moni le liuaga o Paulo. Na matuai moni ma faamaoni le taimi na liu ai Paulo. Lea e fai mai faamatalaga a le aposetolo, o ia o le aposetolo ua noanoatia ona o Iesu, ona o nuu ese. Na iloa lelei e le aposetolo, na mafua ona liliu e le Atua lona olaga, ina ia ola nuu ese. So, o le upu lea a le faamatalaga a le aposetolo ua noanoatia o ia, ua le toe ola Paulo i lona olaga tuai. Ua le toe saua Paulo, ua le toe alu Paulo i le olaga na ola ai, a o lea ua sau e laveai nuu ese. A o le application la mo tatou i taimi nei, leaga o tatou, o lea tatou te ola i le olaga, e fai atu tatou o, tatou liliu i tua, e tuitui atu le faitotoa, po o le a lava le mea e fai. E tatou te faia ma tatou toe foi i le olaga tuai. Ae o se lui lea mo tatou, e le i ai se taimi o le olaga ma le galuega a Paulo na alu alu lava Paulo, alu tafao, pe alu relax, pe alu faafiafia lona mafaufau. Na fai ia le galuega ma le amataga seia iu lava na matua na oti ia le oti mataga. A o le mea taua, na ia vaaia le le taunuuga o lana galuega, o le pale ua mautinoa lona avanoa. O se ata uiga mo tatou i lenei Sapati. Ia moni le tatou liuaga, ia ma Salamo. Amen. Malo faafetai. Ia, so na luta, tai faasoa. Luta, o le tau sau. O tatou lea ua ola i taimi faigata o le olaga. E faamatalaga a Iesu, a e fia mulimuli mai ia te au, amo lou sa taulo ma e mulimuli mai. E le faapea la tatou te amo sa taulo pei o lauia pe oai solo i le auala ma toso lau papa. A o le olaga, ina ia silafia e le Atua, e le faigofie. A o le tagata e alu atu ia ia, e fetaiai atu puapuaga ma faigata, ae na te le tuulafoaiina foi. A mea le Atua, ou te ia te outou i aso uma, seia oo i le oti. O tatou auaunaga i le Atua, e le se mea foi lele e e faamamaina e tatou. E tatau ona tatou, a tatou o loa i le Atua, ia tuuapoa i o tatou loto, aua o la e fai le galuega a lo tatou Alii Faaola. E tatau foi ona tatou faamaoni. Ia na faigofie leaga o lea lava e fealuai tiapolo ma faasalalei tatou taumafai a ia momoku ese tatou mai le mea lea. Lelei, malo faafetai, faafetai mo le fesoasoani. So, o, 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 o pei ona sa pei ona aumai Sala, a, ua moni lea, le loto ma le filifiliga a Paulo. See, e, a faapea o mea ia na oo ia Paulo, o le isi foi tagata soifua pei o tatou, Ae aisea mea alai na tatou le mafaia e tatou ia? A? Aisea mea alai na ona le atoatoa e tatou? E, e, e kasi lava le, le, e, ia te au lava ia e tali atu, pule a oe ma lau tali. A? O nisi o taimi le pei ona tou saunoa, o isi taimi, o le tatou le, le lava le tatou faatuatua, o le tatou le talitonuina o folafolaga a le Atua, e i ai le Atua ia i tatou uma, ma sasaa uma atu o tatou ola i le auauna a le Atua. O mea la mea mulimuli mai i mea tatou te mafatia ai, o mea tatou te manaomia, e take care e le Atua mea uma lava pe a tatou faamaoni i le Atua. Fai mai ia le galuega lea e iva ia e faatau atu a Paulo, ua fetalai mai le Alii ia te ia, inā anu ia, auā o le ipu lava o ia ua filifilia mo au e momoli loʻu igoa i luma nuu ese ma tupu ma fanauga a Isaraelu, auā ua, auā Ou te faailoa ia te oe mea, mea e tele e tusa ona tiga ai ona o lou igoa. Silafia, e le o se laasaga le mu le alo o Paulo i le talalelei, ae faafetai i le Atua, na mulimulitai lava ia le faamaoni a le Atua ia Paulo i mea na tutupu ia Paulo. A lelei, a o le tatou vaavaai, e i ai le isi vaega lea o le a tatou vaai i le mea na falepuipui ai Paulo. A lea foi lea na falepuipui ai Paulo, tele mea na falepuipui ai, e le le tau o le soga. E a e vaai la i le galuega na 11, galuega 16. Ea, o i ina lea, na aumai e tusa le tala lea i le lesona, ae tutusa lelei lava le tala lea na aumai e tusa ma le mea lea e tupu ia Paulo. A, mea lea e tupu ia Paulo. A, ma o le, o le focus a Paulo ma o i foi lea na, na faatu ai e Paulo Filipi, le Ekalesia Filipi, ia ma le Ekalesia Kolose lea e lua i ai Ekalesia lea e naunau Paulo ina ia o latou lagona. A, fai mai le faamatalaga a, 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 a le tusi o Galuega, ina ua mafaufau Paulo e ui atu i le isi pitonuu, ia ae taofi ai e le Agaga Paia. A, matau mai, a, na manao Paulo e ave le talalelei i le isi ma isi atu i isi mea, ae taofi ai e le Agaga Paia. Fesili, aisea ua taofi e le Agaga Paia, a lea ua valaauina Paulo ina ia ave lea, ave le feau? A, o le fesili lena ua mafaufau, aisea? Ae faitau lava i lalo ma maua le tala lea. A, o le faamatalaga, ina ua oo le po, ua oo mai le faaaliga ia Paulo, e i ai tagata la ua sau e manaomia le le fesoasoani. E i ai le tagata la ua tau mai le Atua ia Paulo e ala i le faaaliga, Paulo, e i ai tagata la i o i isi nuu. Alu la i ai. Le toa taofi e le Agaga Paia le itu lea, ae faaauau le isi itu. Ina ua alu la Paulo, a, ina ua alu la, a, ina ua oo la i le itu lea o Maketonia la lea e, e i ai ia Filipi lea, lea na faatu e Paulo le Ekalesia. Ea ma tele la vaega ma mea na tutupu ai i ina, e le i mafaufauina e Paulo, ae na taitaiina e le Atua. A, o silafia e taunuu atu Paulo i ina, a i ai foi tagata ua uma tapena e le Atua i le isi itula i o, latou te faaauauina ma latou fesoasoani i le galuega a le Atua. Sa i ai fafine latou agalelei ia Paulo, ia ma latou tausia Paulo, ia ma latou faia tulaga uma lava faapena. Ae na ia alu atu foi Paulo a sosoo ma alu ma tapuai faatasi ma tagata i totonu o Sunako, a le galuega a Paulo. Ae le taimi lava e tasi, na faalavelave foi le tiapolo. Na faalavelaveina foi e le fafine e i ai ana le, le, le maga o le tiapolo ma tautala foi faapea, E le tagata o le Atua e le Alo o Iesu ua fai ma, ma faalavelave ae toe silifiaina. Na faamalolo foi e Paulo le, le agaga lea. Lea la tatou te iloa ai, le galuega a le Agaga Paia na fesoasoani ia Paulo, silafia lelei le Atua, e i ai tagata valaaulia. Ma o le tala lea, lea na, lea lea le, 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 le galuega lea 16, o le manaia ia ina ua, ina ua loka la Sila ma Paulo ina ua ave ma ave faamasino ia ma ona o le la galuega lea ua faamalolo le, le tagata lea, le fafine lea e i ai agaga leaga, ua ave lea e loka. Aumai le faamatalaga, ua ave i le, i le popo e pito sili lava ona, ona, ona pito ai ona e pei se sega. A o le mea manaia ai, na loka Paulo i totonu o le falepuipui, ae o se, ae o se, o se, o se, o se vaega na, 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 na avea o se, O se pule laa e lauga mai ai le Afioga a le Atua i totonu o le falepuipui. Na avea le i ai o Paulo ma saisaitia i totonu o le falepuipui fai mai ua le momoe Paulo ma Sila, ae ua na o le pepese, pepese i le po atoa. A mai le faamatalaga ua luluina le mafuie ma taape i le le falepuipui ma taape i lalo pa o le falepuipui. Tai a ese le manaia mai o le a o le mea foi lelei mo tatou, ia e masani i le Agaga Paia, a, ia, ia e faamasani i le Agaga Paia e te filemu ai. Ua a mea e tupu nei ona? Ia, ona fai mai lea o le faamatalaga, o le mea la e taua, le mea la e malie ai le mea lea, a, ina ua te i ifo ia le, le, le leoleo lea sa, sa, lea sa leoleoa ia Paulo, e te i ifo ua leai, ua, ua ulu mai lalo pa. O le manatu la o le leoleo, ua sosola ia Paulo. Pagota, a, ua o atu ai ma Paulo ma Sila i fafo. A o le a le mea na faia e le pagota ia ai? Taumafai e taumafai le pagota e fasioki ia ia lava. Aisea? Leaga foi o le ola o pagota ia, lea sa i lalo o le vaavaaiga a le security po o le leoleo lea. A lea ua iloa lelei lava le bodyguard, e leai se isi ona saogalemu, o lea ua sosola ona o lana vaavaaiga. O le mea la e oo iā ia, o le fasiokia o ia. O le mea la lea, manatu ai, sili ai la le pule o ia i luma. Ae peitai, a, tasi lea vaega taua, a, na sefe e Paulo ma Sila le taitai lea, a. O lea na sefe ina ua valaau mai, Sole, aua le faia na mea valea, a. O lea matou te i i, matou te le i o i se mea, a. Ese la le taua o le isi vaega lea na taitaiina e le Agaga Paia, a. E oo ai pauka, vaai la le tala manaia lea. Vaai la le tala, fai mai lea o le fesili a le pauka lea. O le a se mea ou te faia ou te maua ai lea? Le ola. Vaai, lea ua convert faafuasei lava le pauka ona o le galuega a Sila ma Paulo. A o lea sa loka. Lea sa loka, a. Fai mai le faamatalaga, na faia e le pauka lea galuega mafuafua vae o le aualii pauka nei, Paulo ma Sila. A le gata i lea, ua fai le sauni, ua papatiso uma ia ma le aiga. O le taitai lea sa leoleoina, ua vaai la le mea na faia e le Agaga Paia, a lea na taofi o, a lea i ai le mea i pito sili ona manaia tatau ona fai i Filipi. Lea na loka ai Paulo, e ese le manaia o le mea lea, a. Silafia e tatala mai tua Paulo ma Sila, o lea ua faaolaina ia, faaolaina le tinā lea sa agalelei ia Paulo ma lona aiga, faaolaina ia le taitai lea ma lana fanau ma lona aiga ona o le galuega a Paulo. Silafia e isi taimi tatou te faapea ai foi ma tatou, ia ailoga e aoga, ailoga e taua sau galuega e fai, ailoga e amanaia e le Atua sau mea e fai mo ia, ailoga silasila mai le Atua na ita mea lea e fai. A, e silafia, ae faia ma lou loto, ae faia ma le mea o la e te silafia o le mea mai le Atua, fai. Aua e te popole fua, aua tatou te popole fua i isi tagata, o le mea ia na e faitalia atu, a o le mea ua valaauina ai oe e le Atua, fai le mea lelei, fai le mea silisili, a o maua lou avanoa e fai ai. Silafia o le manaia ia o le faamatalaga a Paulo a, ia ina ua le galuega a Paulo ina ua faaolaina nei tagata a, ia, matua la Maketonia lea i ai ia Filipi lea ua lea na loka ai Paulo ma tasi lea o vaega o le itumalo Roma a, ia ma o le vaega foi lea o Roma o a tau loa ia Roma tagata i aso ia, ia pei se pei se Malo tautaua a i ai faamanuiaga, e i ai penefiti o le Malo lea. A e i ai i totonu o le Malo lea, a e okomeki lava e i ai faamanuiaga, a lea la i ai Paulo, lea foi i ai ma le faamanuiaga lea. Ae o le o le o le o le uiga ma le mafaufau ina ua la e loka Paulo ma Sila, o le isi mea lea na fai e Paulo i falepuipui, o le tusi mai o ai? O la e tusi mai tusi faamafanafana ia Filipi ma Kolosi, a, e Ekalesia lea i Maketonia. Ae matau mai, e le i oo faatasi ia Paulo i Kolosi, ae lea ua momoli mai lana tusi e faamalosi atu ai ia Kolosi, ina ia o latou loa lo latou valaauina. Ae oo foi la ia, ia Filipi, ia Filipi lava ia i le Ekalesia i Filipi lea sa faatuina e Paulo. Sa i ai tagata talitonu i totonu o Filipi, ae na salalau solo. A fai mai le faamatalaga i le tagata lea o Epafara, pe a na faitau, pe a, pe a matauina, tagata lenei o Epafara, sa faalogo i le tala ia Iesu, sa faalogo i vavega na fai e Iesu. Na faalogo foi i le mea na faia e le Atua ia Paulo, le liuaga o Paulo. Ae na suesue ma sailiga, ae ina ua, ua maua e Paulo le tagata lea ma avea ma ana soo ma mulimuli ia te ia. Fai mai le faamatalaga a tagata ia ua ia lagonaina lona fiafia ona ua ia mautinoa le Atua ia na faalogo o i ai, a ua talitonu ona o le galuega Paulo sa fai o ia. A, ese le manaia, a, kei tatou uma lava ia e loga e eseese uma lava le mafuaaga ma le feau na alai ona e taliaina le Afioga a le Atua ma e taliaina le Ekalesia a le Atua. Eseese faifeau, eseese le tulaga na e sau ai po o fea lava, ae faafetai i le Atua e tasi lava le feau, o le faaolaina ma tatou taliaina le Alii o Iesu Keriso, lo tatou Faaola. A, ea, ona o le tatou taimi, ia, o lea o le a toe tatou vaavaai i se isi vaega mulimuli lea, ia, tatou vaavaai ia Kolose, a, ia, o le tasi lea vaega o lo o O lo o matautuina e Paulo ina ia fautua ma aumai ai se lagona ia Kolose ina ia o latou, ina ia o latou tusi mai loa ia Paulo i le falepuipui ia tukusa lelei ia tusi ia, tukusa lelei ia faavaega ma mea ia e aumai, fautuaga ia ma tau mai i Ekalesia ia e lua, ia i Ekalesia ia e lua, mafatiaga ia sa Paulo a ia o latou tutumau i le Atua. Ae gata i ai, I le faatulagaina o le tusi a Paulo, o lo o tatou vaavaai e fai mai o tusi faamalosi a Paulo i tagata faatuatua i Filipi ma Kolose i lona lua, ia faa, a, ia faatulaga lelei le galuega. Lona tolu ma le mea lona tolu, ma ia avatu ma i o latou manatua o i latou o tagata faamaʻiaina. O mea ia e tolu e taaofai ai ia tusi e lua ia Filipi ma Kolose na aumai e le Atua mai e Mose e Paulo i Ekalesia. Ia outou manatua ia faatulaga lelei, organize lelei galuega a le Atua. O outou toeaiina, e i ai tou galuega e fai. O outou tiakono, e i ai outou matafaioi e fai. O outou tinā, e i ai foi le tou vaega e fai. A. E silafia le manaia ia o le faiga o le tusi lea, lea ua tatou vaavaai ai. E oo mai i le taimi lea, tatou faafetai i lea plan e oo mai, lea tatou te vaavaai ai. Le organize o mea galuega a le Atua. E oo lava i totonu o se tatou Ekalesia, e i ai lava lea vaega ma lea vaega. A o le fauga uma o mea uma o galuega, tatou lava i itutino, a o Iesu lava, ia, le ulu ma le atoaga o le galuega a le Atua. Ia, talu ai o le tatou taimi. Ia, o le faamatalaga faaiu ai le tatou mau faamolemole, ia liu felautusi o le galuega 20. Ia, e faitau le tatou mau e faaiu ai le tatou lesona pe te ua se se mea o lo o fia saunoa i ai. Ia, galuega 20, ia lea faitau atu le afe ua maua, ia, galuega 20, faaiu mai le tatou faamalosi, ia, faamai foi 20 ma le 28. O lenei, ia tausi outou ia te outou, atoa ma le, ma le faamoemoe uma lava ua tofia ai outou e le Agaga Paia, e fai ma leoleo, ia leoleo atu i le Ekalesia a le Atua, ua faatauina e ia mana i lona lava toto. 29. Auā o au nei, ua ou iloa lenei mea, pe a mavae ona ou alu, e oo mai ia te outou luko sauā o ea faasauaina le lafu mamoe, e tupu mai foi ia te outou lava tagata e tautala mai i mea faapiopio, e fetoso ese ai le ausoo e mulimuli ia te i latou. Fai mai Paulo, E le filefilemu ai pea lo tatou nonofo i totonu o le Ekalesia a le Atua. E i ai tagata, e i ai loko feai le faaaogaina e Paulo le gagana lea, e tutupu mai lava i totonu o le Ekalesia tagata latou te faavaivaia ma faaleagaina le Ekalesia a le Atua. Ae fai mai Paulo, ia tautuana ma manatua ai e outou, o i tatou o le lafu mamoe ua faasaoina mai. Le Ekalesia ma le tatou vasega, le amataga o lenei tausaga, Ia e mautinoa ma iloa, le amataga ma lau folauga, o tatou uma lava tatou te ui puapuaga, ae faafetai le talalelei, fai mai Paulo, ia olioli, e le aunoa o se toe fai atu, ia olioli, ia olioli ona o Iesu. Amene. Faafetai le Atua i le lenei taeao, faafetai i le manavana paia mai lau afio e ala i lau afioga. Ia e mafai ona matou fefaasoaai ma tufa ia ma Avea foi se faamalosiaga ia te matou taitasitasi, ina ia matou ola mautinoa, o a lava faigata matou te oo i ai, o lo o ia te Oe lava lo matou, lo matou tali, o Oe lava e te le tuulafoaiina i matou. Faafetai tele ona o.